Tari sering mendengar suara aneh dari lemari di kamarnya setiap malam. Awalnya dia mengabaikannya, menganggap itu hanya tikus. Tapi malam itu suara seperti bisikan terdengar jelas, memanggil namanya Tari. Buka lemari ini. Dengan tubuh gemetar, dia mendekati lemari dan membuka pintunya perlahan. Tidak ada apa-apa di dalam, hanya pakaian yang tergantung rapi. Dia menghela napas lega dan menutup lemari itu kembali. Namun ketika dia berbalik ke arah tempat tidur, pintu lemari terbuka sendiri dengan suara berdecit pelan. Dari dalam, tangan pucat kurus perlahan muncul, disusul wajah tersenyum menyeramkan yang berbisik, "Aku sudah lama menunggumu."